Aijjó foijjonto zaré lofai taré nizor decán hoñtté lofaiyum de hoó. Zodi university zo, Bangladecor modorasat zo, Rohingya zodi asé de óile top. Ta dap piyo sin zo apin. Beci makul hotá yián, ze koumottú zibá báca, uggwá language, zubani báca, koumi báca ibá no táke de óile manúic ibá honó halotor mazé, mani 100% mani torki giyé hoó de yián búl hotá. Technology use gorí duniyaire há felaitó saá de goré. Fura duniyar mazé ítara ki gorí di felaibo goré. Ítarar muhtaj gorí felaibo. Zará tar hotá maner, ítara ham gorí faribá, noóile duniyar mazé kas sali cúru. Mure da, mure sure eru isha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Borkot ala horkot. Bout bosór óite soli soli eddúr foijjonto aiccé. Te yián muúmikká aró aguwai zaibálla, torki óibálla, muúmikká uzaibálla, hémmikká nuaibálla, añára zeén hámica cesta gorát así, onorá yó beggún cesta gorát asó. Añára mojlisot asá zaba gorí de yián ekkán Allar dórmo de, Allar dórmo manoiyar duniyai ahérator torokkilla, híinlla báfa sinta goríbolla, Allah kúci óibolla, añára aiccí de híinlla ekkán gorí niyot gorí felo. Tóile añára eçé thaim haití de yián, añára duniyai óite, hobor hácor óite, hácoror maçot óite beggún añárálla bóli guná maf óibar de jonnotot zaibolla usila boni. Yián aijjalla no, hámicalla musolmanottú dostur táka foribó. Kiyólla ze honó ekkán amoloré Allaye kobul gorá foribó. Allaye kobul goitté diyan corto, imandarolla diyan corto. Ekkán edike ekhelas, ekhelas mani Allaré razi goríbolla goró. Ar ekkán corto edike Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam adde híbar etteba goijjé de hítara, híbar no like goijjé de hítara, zeilla gorí goijjé, ham ínoré héilla gorí goró. E fonnar ham ín gorí de eçé, eçé honó dhoóñr cóço nái. Ukkata sekretari, folana, soddar, moddar, eré ín kessú nái. Beggún miyaiyóre ekkán ham gorí de añára ziyán koumor ham. Rohingya koumor hotá, fonna, forafori, lekaleki, bas, ín beggúnor. Eçé kiyór bec, kiyór hom no. Yián añára hámica dilor maze rakíyum, añárattú yó endilla hotá loi, ham loi, afosor taallukat loi jinis yián añára rakí, alhamdulillah, e foijjonto. Eçé tokobburi nái, eçé honó dhoóñr kuwalani no nái. Ar honó sorkar torkaror de asé, thiañ foicá, e lainor honó giya nái, kintu sorkare nizor taid modot zeddúr gorí fare, yiánoré de asé añára, sorkar añárar loi kúci ó, sorkare añárare kúla bábe goríbolla bóli óre ejazot diye kiyá, añárar ham, añárar hotá, añárar fonna, añárar kalcar de, añárar gille, añára odode, añára boni tákibolla ham de etolla. Kemor bútore yián de asé, asór eru isá yián. Añárar kalcar añára thík rakí abbar nizor decót zai faro. Zeén sorkare niyot gorí añáráre hédmot yián gorér, cúkuriya gorír. Allaye toufik diye de yiánolla Allar cúkuriya beggúnor age tákibo. Tóile añára yó jinis yiánor maze hámica nizor decót zaibolla aijjó añár mojlisor maze eçé zedukkún añárar mojlisot aiyé, cúru óite e foijjonto, aijja foijjonto uggúa manúic endilla no fai de zibár dil Bormáttu uçí giyói. Beggún dil handi handiyóre decót zaibolla arzu gorí raikké de. E hotálla fonna yiánoré bicí ador adde kodor gorí cíka cíki goró. Toi YouTube tiyutub kiyá kiyá maze hodún de asé, híin loi uá zamanat maincé kéla de uá. Matát de mogos hom maincé, híin loi kéla. Óiya, noóiya, bilaire kuñir bana, kuñirore eén bana, manúic uggúare ekká goré, ukká goré, gúrar theng de rong goré. E hodún de asé, ferata ham, ziín añárar Islam dórmor maze abos ham hoiyé, bekar ham buli hoiyé. Híin hácoror din yiánor thaim haçaiyé de, yiánot foicá hóros gorí de, híin beggín tattú sual óibo. Te ín tinor añára nozor nodir. Te eçé ziín hákikot furus manúic asé, hákikotor de asé ki goré de, uza fe goré de. Hé manúic ín añárar mojlisot aiyé de, alhamdulillah. Toi ei hísafe yiánor bicí cúkuriya gorí, sorkarottú añárar uore bála guman dekí, manúic de asé añárar ei mojlisot aiyé de, RNUB r mojlisot aiyé de, RNUB loi me ham gorí din bekkúlo. kemor ziyán, ziyán adhikari roice asé, roice giri. Mure sure roice. Ekkán iye de ki, hono boitta fanna tanna inla, in tin foriyore, adab ahlak thík gori soliyore, nizor, mane, duriyare roice iye de ki, nizor decot zaibolla buliyore, hamica bafana sinta rakón, maincore hoón tan. Alhamdulillah, jinis diniyan beci bala moksod hísafe, añárar maince iyanore, inore kiyó gore, inor lehaz gorer. Te alhamdulillah, añára agor hodún RNEB komitir manúic así. Ar hodún nuwa manúic dawot diyí, onora age lóti ódode añárar fúañti añárare rai mocuwara diya maze onora córik asó. Onorare añára aziya lóti arekkána hañsé goríballa bóliyoré onorare dawot diyí. Ami en goríballa, rai mocuwara yó diba, azadir sáte no cormai, no dhorai. Sual tual táile goríbo. Te onorare añára tohódin dostur ar derul kanun asé, hí macát tará fúnai dim, ín onora zainle, yián ekká bála óibo kiyá? Te onorare añára, añárar fúañti ki gorí loiyí diyam, ei hédmot yiánolla bóli, añárar fúañti gorí loiyí, yián onorare fúnai dibálla bóli, onorare añára dawot diyí, muúmikká zaiyóre onora yó añárar fúañti báfi báfi zaiba. Te añárattú dostur mutabek abbar inor maze ki asé? Assá añár asé, tobka asé. Hon manúiccúare hottún ekká hon tobka diyum, añárattú híin ó asé. Te buijjó né? Mani dil sáda, dilor sáda ki sáñti. Eçé aijja kun ham kissú nái. Te thaimor uore. Tor uggúa maincé kitab lekí zane. Íbare añára kitab lekár lainot golai. Uggúa maincé giyawa, ta dháñza lekí fare. Íbare añára hafta wari ekkán fázzin, eta lazin. Éndilla éndilla añára ki goijjúm? Íbare híin leká diyum. Ar ziyán niki aam bábe rai mocuwara asé, híin hámica e dibo, e dibo. Ei hísabe onoráre, añárálle aró beci nisek goríbolla bóliyoré aijja onoráre dawot diyí. Te kessú dostur fúnaibo, ibá óilde asé ki, aijja fast step ibá. Teknolojir yus gorí duniyaire háfi laicce sadde goré. Fura duniyar mazé ítara ki gorí di félaibo goré? Ítarar muhtaj gorí félaibo. Zará tar hotá maner, ítara ham gorí faribá, noóile duniyar mazé kas sali cúru. Híin manile, mani Dojjal aibar age ya. Tará uggúa gorédde Bluebeam project bóli hoiyóre. Te íba already ham gorér ítara. Te añára zodi aijjó foijjonto añára, añárar gín añára báfi báfi boi táile, zar gín te te báfi báfi boi táile, añárattú matát zodi no táke, añárattú jinis yían matát raká foribó, añára keéngori zage faijjum. Te añára endilla situation or mazé añárattú hon school zine forer. Forer din oinno, oinno, oinno language loi forer. Te yián buzite beci muckil. Onorá foijjó deikkó, añárattú noóile Urdu fora fore, noóile Bormis fora fore. Aha, Bormis íba buzite ar uggúar language or sahara lowa fore. Te híba yó study gora fore. Te adá folo zagói fuain, hétolla university zo, Bangladecor modorasat zo, Rohingya zodi asé dóile te top. Te ossé zodi añára cúndor gorí añárar zuban ibáre zodi ibá loi fori faile keén óibo? Te hétolla añárattú modot lage de, zen niki añára ibá rakí. Dóro, añárattú hom muckil óiye de uggúa jinis, añárattú kitab nái. Hom. Kitab beci asé, sair kelas foijjonto, fañs kelas foijjonto asé, zin advance level or asé, ín lekóiya nái. Te añára onorá zedún bekkún zeñtté miliyum, añára aró kitab lekí farim. Dór, ehón fuainde ibá foribólla sinta goré de, muúmikkáre báfi, añára foijjum iriba. Dór, añáttu ehón uggúa advance level or skill giya gorá foré, kitab fora foribó. Kitab to nái. Sair kelas foijjonto asé de, ílla ki goijjum, añí ílla forige. Te añára miliyóre zodi no gorí, te hone goríbo? Zeilla niki añárar addada faddada añára husuri di, ki goijjé de, hái hái bana moijjé de. Ítara yó hoibo, añárar hujjén de hoibo, añárar baf ma bana hái hái moijjé de hoibo. Añára bekkún mili ekká ibáre ki gorí, tor ki gorí. Te añára onoráre daikki de bana jinis yíanolla. Te yían añára keéngori gorí faijjum? Onorá hoilde ekkán, keéne fottí uggúa Rohingyaye zuban ibá foribó bana ekkán. Keéngori añára yían ammá gorí faijjum, ar honó objective nái. Ere honíkkol personal benefit ó nái. Yían, to yían ammá añára keéngori gorí faijjum, yían zodi añára afosot moca gorí, onorá zodi razi ó, añára zodi razi ó, añára muúmikká boóut loi zai faijjum. Ar añára mastor ókkol ziín asé dure dure, ei moloi sábe gorédde ere kata, ki gorédde, ikkat hoi. Moloi sáb loi mastor loi milan nái ere. Moloi sábe gorédde mastore no, cúñço nozor loi sai añára. Toi moloi sábe hodún endilla asé de mastor hodún, ei mastor duniya bili, endilla hodún asé. Nái de no, hámaká ek háte rodde no. Toi añára zodi mastor moloi mili, incállah añára ibáre loi boóut ham gorí faijjum, onorá Turkire só, Cinare só. Tóile añára dakonor moksód óilde, e Ruáingaye Ruáinga fonná ibá kom fottí ekzone keéngoríyoré foróiya lekóiya bonibó. Ar zará lácci foródda asé, ítara keéngorí yáttú aró kabel lekóiya foróiya boni faribó, yíanoré solla mocuwara goríbolla añára dahá giyé de diya. Tóile añára Ruáinga, añára hontú aiccí, añárar background ki? Añárattú ekkán, añára aza azi zindigi goijjílam de uggúa thaim accíl. íba óilde 1430 óite 1784 foijjonto. Tokoriban 350 bosór añára aza-azi raz goríyoré añára addare faddare soillíl de éilla ekkán decóttun añára aiccí de. Yar fore añára aza-azittún neeliyoré gulamir zindigi aiccí de 1784 óite aijja 2026 foijjonto. Tóile hísab gorí sailé 26, 1784, tokoriban 242 bosór añára gulamir zindigir mazé así. E koum íba 242 bosóror bútore matá uñsol goríyoré añára ar ki gorí nofarir, tíyai nofarir. Ehón kemfot edda fura duniyair mazé síra sitta goríyoré añára tokoriban 40 lak lóti Ruáingga koum asé de yían hísafor mazé uçí aiyé. Añárar dóil zulúm háiye de endilla koum, síra sitta bila billa, gór sára, tór sára, accíl de endilla honó koum duniyair mazé ar accíl né. Ítara abar dec loi faijjé de endilla honó wakiya duniyair mazé asé né yían zodi añára sai, hotún ageyó e koum íba, zati íbar babute ekka gorí yomá toskara óiye, íba óilde Israil koum. Israil tokoriban dec sára ítara 2000 bosór lóti accíl. Añára así de 242 bosór, ítara 2000 bosór accíl. Toi Israil 2000 bosór uggúa zulúm háiye síra ítara accíl de koum, ítarattú dec no accíl, añárattú dec accíl lofálaiyé de. Ítarattú dec no accíl, ítara ar zonor ekkán dec hári loiyóre nizerár dec banai félaiyé. E koumor aidentiti yían hul gorí raké de, usolot dóri raké de, íba óilde ek lombor óilde báca. Nizor koumor zibá zuban asé, fonná asé, íbar babote kessú soli giyé de hotá ókkolore onorar muntu hoibolla buli aroz goijjé hísabe kessú hotábattára hoibolla onorar muntu házir óiyi. Ei baittar mazé onorar muntu Ruáingga Koumi Fonná Boardor kessú soli giyé de endilla ham ókkol onorar muntu hoibolla sair. Añára Bormát táite lóti yó e Ruáingga fonná ibá añára lot failam, beci maincé lot faiyé, kintu lot failé yó hom maincé lot fai fán gorí tákil, kiyólla zahér gorí no fare de tolla buli. Hone hone fonná ibá lot fail, iín honíkka hoi no fare, zibáye lot fai ibá, ibáye hoi faitto de. Kiyólla zahér gorí no fare. Te eçé aiyóre añára dekídde, Bormár mazé becá-becí maincé e fonná ibáre lot faiyé de asé. Kintu zahér gorí no fare de yíanolla añára hoi no fari. Eçé zettót mazé aiccé Allar hókum, Allah taalar mehérbani loi añára eçé aiyóre e fonná ibáre becá-becí murubbi ókkole cesta gorí koumor hañsé luwai raikkíl de, sorkare añzai felail de, éilla uggúa fonná ibáre zahér gorí no fare de, éilla uggúa fonnáre eçé aiyóre de asé zahér goríbolla koumor hañsé abar aní dibolla buli cesta goijjé. Tará eçé aiyóre lóti beggíline ek lain loiyóre de asé, koum beggílin ek torika loiyóre de asé, fonná ibá foribólla bout murubbi ókkole cesta gorí accíl. Eçé 2017 aái baade beggíline ek lain loi uggúa zibá Hanifi script, Rohingya script loiyóre leikké de háte kitab accíl. Ibáre loiyóre beggíne fonná forafori cúru goijjíl. Te eçé añárar eçé asé de eçé murubbi ókkol becá-becí accíl. Zettót mazé age typing no accíl, printer no accíl, háte leikkíl de cis. Íin kitab, bout furana kitab, fári zargói. Eén hoiyóre murubbi ókkole Rohingya koumor bútottún becá-becí murubbi ókkole mehénnot gorí uggúa kaida ibáre noiya gorí ki goijjé, sábaye. Te sábaye diya beggín ek lainor uore, ek torikar uore accíl. Te kessú kessú hás gorí bidecór mazé asé de Rohingya murubbi ókkol, itará elóm loiyóre muúmikká keéngorí torki za de, yiánor báfa sinta loi zaiyóre kessú murubbi ókkole kaida ibá baade añára de asé aró muúmikká kitab ókkol añáráttu dorkar. Bana uggúa kaida a bapa foríle de asé añáráttun e báca ibá loi de asé muúmikká torki zon muckil asé. Eén hoiyóre kessú kessú murubbi ókkole mocora saiyé de eçé, hodún maincé age eéñte afazote kaida loiyóre maincé fonná forúk. Eén hoiyóre mocora diyé. Tar kessú murubbi ókkole hoódde, bana kaida loiyóre zodi zaidde óile añárar koume muúmikká acá hárái felaibó. Ibá fori añárar ehón maicábi hoiyé, ibá uggúa foridde óile añáráttu muúmikká ki koume ki acá rakíbo? Oinno oinno science or elóm asé, geography r elóm asé, history r elóm asé, math asé, iín keéngorí hásil goríbo? E dóronor báfa sinta goríyóre kessú murubbi ókkole de asé lain ibá dóijje. Te lain ibá dóijje de ítara hás gorí ehón zibá Rohingya Koumi Fonná Board asé, eibar murubbi ókkol, becá-becí murubbi ókkol de asé ehón duniyattú giyói ibálla mehénnot goijjé de, class system gorí, eénla syllabus ókkol banai banai de asé, Mumikká oinno koume zendilla elómor torki goijjé, silebas banai banai. Endilla torki goríbolla murubbi ókkole mehénnot goijjé dé, bútore bout murubbi ókkol duniyattú giyé goi mehénnot gorí, ze mehénnotor zoriya de asé aijja añára yar mazé beggín dol ói faijjí. Allah taala ítarare bála bodola douk. Ehóno foijjonto beca beci Rohingya koumor bútottún oinno honó koum miyal sára nizor koumolla nizor rotor de bol di nizor demak diyóre de asé mehénnot gorí aiyér dé. Añára eçé accíl de ítara kitab lekár nezam ziyán asé yíanoré nizor muúntu aníbolla cesta goitté goitté kaidar kitab zibá thaifin goijjé accíl, ibáre thaifin goijjé. Thaifin gorí uggúa kitab neelaiyé. Kitab íba neelai baade kitab íba foóila cúruttu zettót mazé neelaiyé, íbar mazé kessú hagos bec kom accíl, kessú lekár mazé bec kom accíl, yían, mani kitab cúñço accíl, yíanor zoriya hoyek bosór baade ar mottá íbar ki goijjé? 2 bosór anik baade íbar ar mottá areggúa dizain goijjé. Zeéne asté asté íbar eggúa ki ór, cúndor goríbolla sar kitab íbare. Toi añára bout dekí táki, kaida kitab zibá asé íba foóila dóla accíl, yar baade gura goríyore gura saiz gorí beggíline, ehón ziín lenguicor babote komiti ókkol asé, beggíline miliyore uggúa de kaida neelai gura bicí cúñço óiba. Murubbi ókkolottu sual goijjílam de, añára íba eén cúñço gorí kiyá neelai eén hoiyóre. Te tuáñra juab dil de, Rohingya koumottún íba age háte háte zefe zefe loiyóre ki gora forer, cíka forer de tolla gura gorí zefot añçe fán goríyore neelai eén hoi juab di. Bicí cúñço óiba kitab íba. Te íbar mazé beggílin, íbar mazé honó part no accíl. Te yar baade kitab íba beci cúñço óiye, ehón ala beci maincé zettót mazé forer, eén hoi dhal dhal faldhai di, kessú mesal ókkol, dua durut ókkolore baraiyóre, ar uggúa kaida aró kessú fista baraiyóre de ki goijjé. Kiyólla zettót foroi óiye becót, cis íbar mazé aró mumike ki ki dorkar de yían cis buzíyore kessú cis baraiyé. Toi mogor cúruttu lóti aiyér de, zibá niki hátor leká asé, íbare thaifin goijjé, yar baade thaifin goijjé de éilla manúic eçé yó asé, Bangladecor kemot, baade oinno oinno decor mazé asé. Toi mot hotá zibá asóli hátor leká asé, íbare thaifin gorí kessú dizain, dhálor dizainor de oinno kessú, bútoror honó cis no lari, kessú dua durut baraiyóre de asé éilla uggúa kitab, e foijjonto añára ehón forafori gorír. Añárar aziya Allah pakor cúkuriya ada goranor fore sobse awal añárar hazirin mojlis zetará óiye, zar dara, zetarár mehénnotor dara añára aziya uggúa Rohingya koumi fonnar befare báfa sinta goríbolla dawot diyé, ítarar cúkuriya ada gorír. Toi beci kúci lager aziya, kiyólla añárar mastor sábe hoiyé fán, añárar koumottú zodi fonná táito, elám táito, bout age añára uore uçí zaitam boi. Añárar zamanar gordice hálotor uore añárar decor mazé añárar Molana Hanif sáb, ya aró aró oinno oinno zedún mehénnot goijjé, ítara mehénnot goríyore prosar goitté sail, añárar zalem sorkaror matá háte añára íba wujudor mazé ujala gorí no fari, yían añárar kismotor mazé accíl en buzír. Yar fore alhamdulillah, ehón muhaimor mazé aiyóre hijrot gorí baade añárattú yían eddúr Allah taala mouka gorí diyé de. Alhamdulillah, añárar Cekh Abu Najjana sáb óite loiyóre ar zedún membar ókkol asé, kessú no hái no loi honíkkar modot sára, lillah fillah, uggúa mahadud maincé eddúr kucíc gorí aijja goli gucá Arob Azom óite loiyóre mochúr ói giyé, alhamdulillah, Rohingya fonná íba. Acá gorír incállah mumikká kiyamot foijjonto añára ikká añárar Allah taala borkorar rakíbo, Allah taala borkorar rakók. Toi hás gorí bicí makul hotá yían, ze koumottú zibá báca, uggúa language, zubani báca, koumi báca íba no táke dóile manúic íba honó hálotor mazé, mani 100% mani torki giyé hoó de yían búl hotá, zai no faribó. Kiyólla añárattú añárar báca zibá añárar madori báca asé, Rohingya báca, íba guiyá ki ehón international báca de mikká mikká ói giyói. Kiyá Rohingya en ekkán zaga nái, Rohingya nái de. Te añára zodi mehénnot gorí, íbar uore kucíc gorí, ebbe ankorib zamanar mazé añárattú international báca de ki íba báca ói zaiboi, kiyá fottí zagar mazé, fottí decor mazé añárar koum asé de tolla. E hotálla añára zodi hári ekzone, fottí ekzone íbare zodi gurutto diyé de, mani añára fuain suaindore górot huzur hoiyé fán, zar zar górot te femilire atarafore añára zodi yíanore íbare dami de yían buzái, buzái zana foribó, añára huzur hoiyé fán íba Rohingya báca loi ki goríbo de yían hoilé yían no buzó de hoó de. Yían buzó, íbar buzé dur de, zar zeddúr demak hé duror loi hotá yían hoó de. Añárattú aijja honó ekkán speech dibálla, andole Arobir leká forer, andole Bormisor leká forer, andole Inglicor leká forer, ze ziyán lekíyum, lekíyum, yíanor mazé añára honó Rohingya de hísabe successful hísabe 100% añára yían zut gorí no buzítto. Bormise zut gorí hoi no farir, Inglice zut gorí hoi no farir, Arobiye zut gorí hoi no farir. Kiyá yían añárar báca no de. Muúntu habos yían añára rakí farir de, 100% añára 100% successful mazé zai no farir de yían. Te añárar báca loi zodi añárar muntu Ruáingga báca ibá loi zodi muntu duiyóre hotá yián speech or mazé, hono street or mazé añára zodi rakí de óile, madori zuban ziyán asé yián, añárattú maluhú amala maincóre buzíbolla, añára nize buzíbolla ki óibo, asan óibo. Te añára yián mazé zetará añáráre dawot diyóre, añárar dara kessú ham óibo fán lager. Hár part or mazé ibár mazé ki gorá forer, ki no gorá forer, ki goillé ibá aró moómikká zaibo de. Ein buzíyóre añáráre RNEB ttú añáráre invite goijjé, dawot diyé, Arakin rukun hísabe loiyé, en buzír. Cúkuriya, Allah ye onorár dilor mazé ainné diyé, añára amol goríbolla Allah taala añáráre mouka gorí douk. Añára hár ekzone fikir gán goijjóm de, báca ibá kene moómikká za. Hás gorí Bormísor Kuran Córif zibá neille, endilla Ingilícot neilla, endilla alhamdulillah huzure lekér, hañsaiye fán lagóttu de, furuk saf óite, báca sa gap bata fiñí hísabe ki lekér. Kuran Córif añárar Ruáingga zuban mazé lekér. Éçe lekíle ela foitté ebba asan. Ebba kaida zane de íte uddúa ki buzíbo? Kuran Córif surar maáni buzíbo, ayator maáni buzíbo. Ebba asan endilla fottí ekkán basa, fottí ekkán subject ore añárar ibá loi zodi bata fiñí, añárattú antule Indiyar Urdu laiggé, añára moloi óiye diya, antule Urdu lager. Añárattú Urdu mazé añára kaki engori onno faki, añára ale Pakistani no de dólla. Endilla Bormís lare Bormís ore engori maluhú amala no zani re ehón hoilam fán. Ehón taala añára ibá loi zodi kitab wagaira zedún ki asé, daktori ók, mastori ók, injiniyar ók, zedún asé, beggún zodi añárar báca ibá loi buzí fari dile, añára hára dece 10 bosór laibo onno báca loire, 5 bosóror mazé añára moómikká ki faijjum? Kamiyab ói zaiyum. Eddók, eddók zomana, eddók giya añára ibá loi asan óiyore moómikká zai faijjum buli añára to acá yó, en dekír, en óibo incállah. Ehón subject no. Ítarattú añára Ruáingga language kibábe daily engori use goríbo, tará estemal gorí gorí añárattú ibá system gorá foribo. Ibá system óile madrasar fuainde Ruáingga language loi faida hásil gorí faribo, community based school or mane zin student ókkol fore, zine faida hásil gorí faribo, añár matár mazé ekkán idea asé, ekkán golot ói fare, ar buzá mazé onora sói ói fare. Yián ki hoile, Asalla community based school mane Tamang asé, Kathori asé, English asé, mathematics asé. Endilla school mane Nahú Sorofor kitab asé, Nahú asé, Hedayat Nahú asé, kitab háttun dara endilla school ot hát, ya, asra dara endilla age. Ere asalla English ar Bormat táki English or meaning asé, in asé de English to nana da. To añára meaning híinore ehón ze textbook asé, textbook ókkol asé ze English textbook híinor meaning cán goríbolla Ruáingga lekí félai. To community based school, mane automatic use goríbo. Kiyólla manager mane buzí to 10 minit lage, tar mane 1 minit lage, dekholla. Alhamdulillah, Kathori asé, manager mane zin test ókkol asé, difficult word ókkol asé, híinore kintu manager táibo, ekku Ruáingga ibá táibo. Kitab mane zodi añára fañs class dóri kitab nal gorí, kitab mane bana mana wari to. Kiba nang gorí tóile community based school mane zin gura gura fuain asé, manager fún no buzé. Ítara Ruáingga type gorí buzí faribo. Abar Arobi madrasar line ot zaile Nahú Mirar córa ho, Mizan ho, Kitab Sorofor córa ho, Hedayat Nahur córa ho, tarfore Adab. Mediar mazé bout fúni, kiyólla añára komzuri, elomot komzuri, bout zonor báfa komzuri, añára beggúne nizor mazé táki. Hás gorí uzuror sáte ki zaibo, hás goré. Uzuror sáte hás goré de, kintu uzur ibá, uzuror namo nai, kessú nai, ibá Ruáingga Komi Fonná Board or uggwá kitab hás. Ibár mazé aijja Ruáingga Komi Fonná Board or ehón 10-20 zone ham gorédde, zaga ba zaga mazé 20-35 zon lóti manúic asé. Inor sáte hás nai. Aijja ibá hás táite buli ibá zaga ba zaga mazé ete dut feri mana, honikkattú tiañ sára e dut dine felaito.